Clark, isara mo yung curtain. Mama niya si Dayan! Wag yan! Doon ka, tabi ka kay Jody. Ni picture si Jody. Oh. Doon ka sa tabi ni Jody. Wag mabigat yun. Pero may sipon si Dayan. Makamahawa sa'yo si Jody. Oh. Hi, Jody! Mabaho ka! Pawis na pawis ka. Wag palain mo! Ay, wala na siyang battery. Wag Wag. Hi, Jody! Hello! Hello ka din. Say hello ka din parang Kuya Clark. Hello ka din, Dayan. Hello ka din. Ikaw, Dayan, hello. Sabi Joyce, yung curtain ni ganun muna sisilaw sa ano. Ouch. Yan. Baby. Hello, I'm Joyce. How about you? Say, I'm Dayan. My name. Dayan, my name. This is Judy and this is Dayan. My name na Dayan. My name. Dayan, smile ka nga sa mami. Hello. Okay. Bakit? Ay, wag Dayan. Hello. Wag Dayan Dayan na naman. Damay ko yung ate. Hello, Judy. Hello. Uy, Dayan! Yung mata niya! Kamay mo, Jones. Mama ni si Judy nasasaktan na kay Dayan. Wag Dayan, matusok mo yung mata niya. Wawa si Panoorin Judy. na natin. Panoorin na natin. Hindi,